Keadaan cuaca yang tidak menentu di Kota Malang khususnya membuat masyarakat harus lebih berhati-hati terhadap kesehatan. Pasalnya, pada musim seperti ini banyak orang yang mudah terserang penyakit. Salah satu penyakit yang rawan di musim pancaroba seperti ini infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA, batuk, demam, dan flu. Baik, untuk musim pancaroba ini ya tentunya yang penyakit-penyakit yang berkaitan dengan situasi alam ya. Jadi kalau misalnya tubuh itu kedinginan katakanlah begitu, otomatis dia akan lebih mudah untuk misalnya batuk pilek begitu. Apalagi dengan kalau kita lihat sekarang udaranya banyak hujan misalnya, banyak hujan. Nah kalau hujan terus gitu malah tidak masalah, tapi kalau hujan masih pancaroba seperti ini, masih selang-seling begitu, ya masyarakat harus hati-hati bahwa di situ banyak jentik. Memang, di beberapa puskesmas di Kota Malang, ISPA merupakan salah satu dari 10 penyakit teratas ketika pancaroba, salah satunya di Puskesmas Kedung Kandang. Kalau pancaroba paling sering ya ISPA. Sebenarnya kalau ISPA itu kan penyebabnya adalah virus ya Mbak ya. Jadi semua penyakit kalau dia penyebabnya adalah virus sebenarnya self-limiting disease, artinya dia bisa sembuh sendiri tanpa obat gitu loh, asalkan daya tahan tubuh penderita itu bagus ya. Himbauan untuk masyarakat pada cuaca seperti ini diharapkan bisa lebih berhati-hati dan terus menjaga pola makan agar tetap sehat dan bisa beraktivitas seperti biasanya. Vita Afrida, Fatur Rahman Fakih melaporkan.